Qui suis-je ? Héritière du théâtre antique, je suis l'opinion publique, un personnage symbolique qui hante les éditoriaux et les débats politiques. J'existe car l'on veut bien croire en moi, et prenant part à l'action, je fais régner ma loi. Gardienne de la morale, sœur de la rumeur, je suis des ménages, la terreur. Que prenne garde à moi la femme qui voudrait faire porter des cornes à son époux, et que se garde aussi l'époux qui jouerait des mauvais tours à sa femme. C'est au personnage du drame que je parle, rassurez-vous. Mais voici venir notre Eurydice, je pars. Mais je suis toujours là, prête à sortir de la coulisse comme un Deus Ex Machina. Encore là. Ah, qui je vois là ? N'est-ce pas ma belle Calypso ? Seule, révélant ma présence. Mon mari ! Ma femme, idiot ! Prends le feu avant qu'elle ne commence. Ah ah, madame ! Je vous y prends ! À quoi ? À quoi ? Mais à qui destinez-vous ces fleurs, s'il vous plaît ? Ces fleurs, au vent, je les offre à la brise. Et vous, à qui destinez-vous ce grincement passionné de votre crin-crin ? À la lune ! Très bien, mon chéri. Savez-vous ce que je pense de tout ça ? C'est que si j'ai mon berger, vous avez votre bergère.
Eh ben, je vous laisse votre bergère. Laissez-moi mon berger. Eurydice, ma femme, j'ai beau avoir des idées larges. On joue les vierges effarouchées, mon cher époux. Eh ben, que je vous le dise une bonne fois, je vous déteste. J'ai cru épouser un artiste et me voilà mariée au gars le plus ennuyeux de la création. Vous faites le malin parce que vous avez composé des vers hexamètres. Vous ne pouviez pas faire pire. Mais si vous vous figurez que je vais gâcher toute ma jeunesse à vous entendre débiter vos tirades et à racler cet instrument détestable, vous vous fourrez le doigt dans l'œil. Mon violon! Ne touchez pas cette corde, madame. Il me barbe comme vos vers, votre violon. Allez donner la sérénade aux bergères aux petits pieds dont vous êtes entichés. Moi, il me faut de la liberté et de la fantaisie. Ce berger me plaît. Je lui plais. Rien ne me séparera d'Aristée. Ah, c'est ainsi. Oui, mon ami. Tu es trop bonne comme mari. Oui, mon ami. Oui, mon ami. Tu me dédaignes comme artiste. Oui, mon ami, oui, mon ami. Tu n'aimes pas le violoniste. Non, mon ami. Non, mon ami, le violoniste. Me paraît triste, m'instrument triste. T'assommant, l'instrument, pas de ton insolence. Je vais tirer vengeance. Je vais, ma tendre amie, vous jouer aussitôt une œuvre de génie, mon dernier concerto. Danse, danse, je danse, plaît. Non, non, pas de retard, c'est le comble de l'art, il dure une heure et quart. Thank you.
bravo. Presto, presto. L'amore a po. Pizzicato, pizzicato. Presto, presto. Famoso, pizzicato. Délivre-moi de mon aimable Orphée. Jupiter, mon maître, délivre-moi de ma tendre Eurydice. Ma chère, je ne me fais aucune illusion. Lorsqu'une femme en est arrivée là, il est parfaitement inutile d'essayer de la remettre dans le rang. Lorsqu'on est sur la pente, on la descend jusqu'en bas. Orphée, séparons-nous donc. Je le ferai volontiers. Je tiens à ma réputation. Je suis esclave de l'opinion publique. Oh oui, c'est ma seule faiblesse. Vous serez bien bonne de me la laisser. Mais j'ai l'intention de saigner votre chevalier servant. Avec votre archet. Non. Sachez simplement que je lui conseille de ne pas marcher sur mes plates-bandes. Mais qui l'en empêchera? Qui? Une petite chose que j'ai semée pour lui dans la blanche poudre. Comment ça? Rien. C'est tout. Je vais donner mes cours. Adieu. La bichette. Une petite chose se met pour lui. Là. Faites attention. Adios. Qu'est-ce qu'il veut dire avec sa petite chose? C'est que ce sale type est capable de tout. Un piège peut-être. Un piège jaloux. Jaloux, ça on peut dire qu'il l'est. Et Aristée qui va venir me faire les yeux doux. Le pauvre. Faut que je lui dise! Oh, vite! Moi, je suis Aristée. Un berger d'Arcadie, un fabricant de miel, ivre de mélodie, sachant se contenter des plaisirs innocents que les dieux ont permis. À l'habitant des champs. Voir voltiger sous les treilles entre terre et ciel, les essaims de mes abeilles butinant leur miel, voir le lever de l'aurore et chaque matin. Se dire je veux encore le revoir demain, le revoir, le revoir demain. Voilà la fête, voilà la fête de la bonnette, le vrai bonheur d'un tendre cœur. Ah, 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 ah. Oh!
voir bondir dedans la plaine les petits moutons, accrochant leurs planches pleines à tous les buissons, voir sommeiller la bergère tandis qu'à ballon le berger qu'elle préfère vient et la surprend, la surprend, vient et la surprend. Voilà la fête, voilà la fête du Navanec, le vrai bonheur, le vrai bonheur d'un tendre cœur. Ah, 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 aux femmes pour les mettre en confiance. Quand vous saurez qui je suis en réalité, quels projets infernaux je mûris. Si l'idée que j'ai soufflée a Orphée fait mouche, je pense qu'aujourd'hui nous frapperons un grand coup. Voilà la piquanterie 10. N'ayons l'air de rien. Oh le voilà, j'arrive à temps. Aristée, mon beau berger, prends garde à toi. Prends garde à toi. Oui. Moi, n'approche pas de cette table. Mais enfin, que se passe-t-il aujourd'hui? Quelle étrange timidité! Tu es sauvage d'ordinaire, certes. Si tu touches à cette gaufre, tu es mort. Mon mari sait tout. Il nous a espionnés. Il nous a tendu un piège. Ah, ces maris sont décevants. Veux-tu que je te dise? Dis. Eh bien, c'est du pipeau. Du pipeau. Mais il est foudra, je te dis. Il a juré de nous empoisonner. Je m'en fous comme d'une guigne de ces menaces. Tiens, regarde. Oh, Aristée, tu as du cran. Mais ton amour te fait perdre la boule. Tu joues avec ta vie. Il n'y a aucun danger. Et quand bien même pour gagner ton cœur. Oh. Oh. Eh bien, si c'est comme ça, je veux mourir avec toi. Oh. Crac, ça y est. Oh mince, qu'est-ce qui m'arrive? Pluton, redeviens toi-même, une, deux, trois, pas berger du tout, Pluton, roi des enfers, et désorganisons les éléments. Chez moi, voilà comment on désorganise. Dieu du ciel, est-ce que je vais mourir? Entièrement. Toi qui pénètre ici, lâchez à Théon Esperanza. Je ne souffre pas pourtant. Je t'expliquerai. C'est étrange. C'est logique. Thank you.
Avant de partir, jetons un dernier défi au mari. Voilà tout ce qu'il faut pour écrire. Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est Pluton. Et le diable m'emporte. La rime n'est pas riche, mais la richesse ne fait pas le bonheur. Crac ! Ça y est, un spasme. Partons. Bonsoir, qu'est-ce qui se passe-t-il ? Je termine mes cours à 3 heures et quand je rentre chez moi, il fait déjà nuit noire. Je n'ai pas encore déjeuné, que c'est déjà l'heure de dîner. Qu'est-ce que ça veut dire ? Ça ne me fera qu'un seul repas au lieu de deux avec ma chère et tendre. C'est autant de gagner. Oh, Jupiter, que veut dire ceci ? L'écriture de ma femme ? Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est Pluton et le diable m'emporte. Comment elle est morte ? Mais c'est pas possible ! Mais si. Elle est bien morte puisqu'elle le dit elle-même. Merci ! Dieu merci ! Courons apprendre la bonne nouvelle à ma chérie ! Calme-toi ! Ça ne se passera pas comme ça ! Nom d'un chien, l'opinion publique est déjà sur mon dos. Oui, l'opinion publique, c'est tout. Quitte ta joie indécente, je vais te faire expier ton crime. Comment ça ? Tu vas venir avec moi dans l'Olympe et tu vas supplier à genoux Jupiter de te rendre ta petite femme chérie. Moi, réclamer Eurydice, les dieux m'en préservent. La postérité réclame un exemple, tu seras celui-là. Mais je ne l'aime pas. Mais tu n'en auras que plus de mérite. Et puis, tu gagneras ton paradis. Non, je ne veux pas. Tu ne veux pas. Tu préfères ma vengeance. Je te préviens, elle sera terrible. Je salirai ta réputation. Tu perdras tes leçons, tu perdras tes élèves, tu seras lâché par toute la profession. Tu finiras sur les ponts. On saura qui a drogué Eurydice. On saura. Pitié. Alors viens. Yo, yo, yo. Thank you.
Quel est ce bruit qui nous réveille au milieu de la nuit? Qui nous réveille au milieu de la nuit? C'est Diane, ma fille chérie, qui nous sonne sa sonnerie. Suspense, réveil à l'instant. D'un cri de joie et d'allégresse, il faut saluer la déesse, obéissons au règlement. Salut! Oh!
était avec ce garçon, je me suis débarrassé de lui. Et comment? Je l'ai changé en serre. Et pour sauver ta réputation, ma chaste Diane, j'ai répandu le bruit que c'était à ta demande, car tu avais trouvé sa curiosité déplacée. Mais non! Ainsi, l'honneur de nos familles est sauf. Allons, mes enfants, le peuple a l'œil sur nous. Sauvons les apparences, au moins. Sauvons les apparences, tout est là. Parce que vous les sauvez, vous, encore une nouvelle escapade? Mais non, ma bonne Dieu, non. Mais non, médisance, pure médisance. Ce sont les journalistes qui font courir des bruits sur moi pour me déconsidérer et vendre leurs feuilles de chou. Martin, je suis sûr qu'il y a quelque chose. Vous êtes un monstre. Dis-le-moi si tu le sais. Madame, vous oubliez les convenances, nous ne sommes pas seuls. Il y a un temps pour tout. Laissez-moi m'occuper des affaires intérieures de l'Olympe. Les doléances pleuvent de tous les côtés. Tenez. Le dossier de Mars s'est enrichi d'une plainte de Vulcain qui prétend... Ce n'est pas vrai! Quel cri du cœur! Vrai ou pas, chaste Vénus, peu me chaud. Mais je vous en prie, mes enfants, un peu de dignité. L'Olympe fout le camp! Vous le perdrez par vos inconséquences. Mais quel despote! Cupidon, où est le petit? Voilà! Allons bon. Voilà qui fait du place à voisine maintenant. Je te préviens, mon gaillard. Si tu continues, nous allons prendre ombrage. Ah, toujours la même rengaine. Jupiter, Jupiter fouettard. Si tu m'as donné des ailes, c'est pour voltiger. Si je t'ai donné des ailes, c'est pour que tu sois scellé. Et tu es toujours en retard. À quelle heure es-tu rentré? Souviens-toi, la ponctualité et la politesse des rois. Allons, retournez à vos occupations. En attendant l'heure du nectar et de l'ambroisie. Oh. Et que personne ne manque au dîner. Maman, ça va durer encore longtemps. Oh. Il est assommant. Ah, on étouffe littéralement dans cet eau-là. Ici, nous nous révoltions. Oh, oui. J'ai mon idée. Nous refusons de boire. On fait des messes basses dans ce coin. Jolie manière. On ne m'a donc pas entendu. Allez, oh. Allez, allez. Enfer et damnation. Ces animaux-là me donnent du fil à retordre. J'en perds mon latin. Et s'il n'y avait que ça, ma tendre femme est jalouse comme une tigresse et elle me suit à la trace. Bon, encore elle. Quel crampon! C'est toi, ma chère. Qu'y a-t-il? Je ne puis plus vivre ainsi. Qu'ai-je encore fait, voyons? Oh, n'essayez pas de m'embobiner. Les bruits de couloir montent jusqu'à moi. Mais encore? Eh bien, il n'est question que de l'enlèvement d'une jolie roturière. Cette femme s'appelle Eurydice. Le ravisseur, c'est vous! Moi? Qui d'autre que vous, Itosé? Vois, mon ami, où t'entraîne ton aveugle passion. Moi aussi, j'ai entendu parler de cet enlèvement. Je n'en doute pas! Mes soupçons se portent sur quelqu'un, et nous saurons bientôt. Allons donc! J'ai envoyé au renseignement mon fidèle Mercure. Je ne vous crois plus, gros hypocrite! Vous m'avez tant de fois trompé! Vous conduisez comme un lombric. Bon, que veux-tu que je te dise? Ah, tiens, j'entends Mercure, écoute et sois juge. Et hop, récemment, elle tire ses pieds, ne touche pas le sol. Elle est miracle, sa voiture, elle ne l'arrête dans son vol. Et hop, récemment, elle tire ses pieds, ne touche pas le sol. Elle est miracle, sa voiture, elle ne l'arrête dans son vol. Bouillé dans son dictionnaire, vous dira mes titres nombreux. Je suis le commissionnaire, des déesses et des dieux. Pour leurs amours, moi je travaille, actif, agile, intelligent. Mon capucé et ma médaille, une médaille en vie d'argent. Et hop, récemment, elle tire ses pieds. Touche pas le sol, comme le nuage et sa voiture, elle ne l'arrête dans son vol. Et hop, la sable tire ses pieds, ne touche pas le sol, comme le nuage et sa voiture, elle ne l'arrête dans son vol. Je suis le lieu, l'éloquence, les avocats sont mes enfants. Ils me sont d'un secours immense pour flanquer les mantelles dedans. Je dois être comme le dieu du commerce, les tester la fraude et le don. Mais je sais pas raison inverse, les élever comme dieu du vol. Car j'ai la main pour un direct et quelquefois le bras de volant. Quand il était berger, d'admettre j'ai chipé la poule. Tout en mettant le dieu, je suis le plus grand des dieux. J'ai des ailes sur les yeux, pour t'allumer dans les cheveux. J'ai un bon maître, c'est me maître.
tour de sauce, il fit mettre par le maître dans un bar. Oh, maître, pour savoir le temps qu'il fera, pour savoir le temps qu'il fera. Et hop, et hop, et hop. J'arrive en droite ligne des enfers. C'était très gai. Il s'amusait diablement là-bas. J'ai vraiment passé un bon moment. Et Pluton ? Pluton était sorti. Mais tu ne l'as pas vu ? Si, si, il est rentré il y a une heure. Seul ? Ah non, avec une jolie petite femme qu'il venait d'enlever à son mari. Tu connais son nom ? Et je ne lui ai pas soufflé. Cela me fait plaisir. Pas à moi. Cette canaille de Pluton. Et il va venir. À l'instant, je lui ai dit que vous l'attendiez. J'entends le bruit de son V12. Eh bien, je vais le traiter comme il le mérite. Oh, tu es sincère, dit Ernest. Il n'y a pas autre chose. Mais non, mon chou. Bien, cela va mieux. Je vais grignoter un petit quelque chose. Elle est redoutable. Va voir s'il arrive. Cette petite Eurydice est donc bien jolie. Le voilà, baron. Tu vois. Salut au puissant maître de ces lieux. Assez, assez, ma phrase. Comme il me regarde, est-ce qu'il se douterait? Détournons les soupçons, flagornons-le. Ayons l'air de trouver son domicile agréable. J'ai justement une vieille tirade que j'ai lue quelque part. Ah, avec quelle volupté je m'enivre des surveillations de cette atmosphère au-dessus des défiantes de l'Olympe. Voici les neufs.
bientôt fini avec ta parfumerie. Il est au parfum, il va me passer un savon. Eh bien, on n'en dira jamais assez sur votre bonheur. Notre bonheur. Tu feins de croire que le bonheur se trouve près de ses grâces et de ses nymphes, toi. Mais laissons cela, ouvre bien les oreilles. Il paraît, mon bonhomme, que tu te conduis comme un Jean-Foutre. Baron, tu mènes une vie de bâton de chaise. Oh, je n'aime pas ce qui est fade. Il me faut du piment, beaucoup de piment. Que fais-tu depuis 15 jours? J'habite un sombre cloaque. L'on n'y respire pas comme ici, une odeur. Foutaise! Tu as commis un abus de pouvoir en subornant une femme mariée. Moi, Ernest! Ne nie pas, je sais tout. Ce n'est pas vrai. Musons, je parle! Qu'est-ce que c'est que ça? Ça ne ressemble pas vraiment à de joyeux cris d'obéissance. Sédition. On refuse l'obéissance. Ouais. On rue dans les brancards. Ah, vous ne voulez pas savourer le nectar et l'ambroisie? Non, plus de nectar. Nous sommes confits. Nous avons du sirop d'orgeat dans les veines. Ils ont raison, ils ont raison. C'est une révolution, alors. Ouais. Et vous ne rougissez pas de mettre à votre tête un pareil escroc. Un escroc! Seigneur, je ne suis pas un escroc. Si! Un misérable qui abuse de sa position pour enlever des soubrettes à leur mari. Oh! Racontez-nous cela! Ce n'est pas vrai! Vous voulez des noms? Eh bien, citez! Nous citerons! Nous citerons! Il vient d'enlever la femme du violoneux Orphée, la belle Eurydice. C'est pas vrai! Eh bien? Et la bienséance? Et l'opinion publique. Il faudrait accorder nos violons sur ta bienséance. Tu en as fait bien d'autres, toi, mon cher frère. Là, qu'est-ce que je disais? Moi, jamais. Bon époux, bon père. Ah oui! Parlons-en de tes qualités domestiques. Je ne veux pas semer la zizanie dans le ménage, voyons. Nous sommes ici entre personnes bien nées. Tu me reproches ce que j'ai fait, moi. Nous te rappelions ce que tu as fait, toi. Oh, j'aurais beaucoup à dire. Et moi donc. Et nous donc. Mais nous avons fait une petite chanson là-dessus. Bon, je file, on m'attend. Tu l'entendras. Ce sera ton châtiment. Pour se dire, elle traîne la fière, tout près les traits de son mari. Je sais bien des femmes sur terre pour qui ça ne me laissait. Ne prends plus l'air pote là, on connaît pas ce jupin. Ne prends plus l'air pote là, on te connaît, jupin.
Jamais. Qu'ils entrent! Tu donnes des ordres chez moi. Museau! Qu'ils pénètrent! Allez, nous, soignons les groupes. Tenons-nous bien, nous ne sommes pas dans un hippodrome. L'opinion publique est là, on nous regarde. Ma veste. Où est ma veste? Vénus à ma droite, Diane à ma gauche. Et moi? Toi là-bas, sur le banc des accusés. Et moi? Bah, toi, où tu voudras. Dans les bras de Pluton. Ah, tu feras tapisserie. Parfait. Jolie table de famille. Qu'ils entrent. Il approche, il s'avance. Le voilà, oui, c'est bien lui. À sa prise. Je commence à bien m'ennuyer ici. Il approche et s'avance, le temps d'un baiser bien lui. Il s'approche, je commence, hélas, provoqué et parti. Le voilà, c'est bien lui. Il s'avance,
ravisseurs. C'est Pluton. Je condamne Pluton à lui rendre ridice. Au ciel, il me la rend. Au ciel, il me la prend. Et pour faire observer ma volonté suprême aux enfers aujourd'hui, Pluton, j'irai moi-même.
Moi, non. Tant pis. Pourquoi? Parce que si madame avait sonné, c'est qu'elle aurait eu besoin de quelque chose. Et comme madame ne sonne pas, c'est que madame n'a besoin de rien. Elle est bien belle, mon Dieu! C'est affreux ce qu'elle est belle! Est-ce que madame sonnera bientôt? Qu'est-ce que c'est, moi? Parce que si madame sonnait, je m'empresserai de courir. Ah, je suis bien malheureux. Allez, madame. Oh, ça me fait une belle jambe. Puisque vous semblez vous intéresser à moi, je vais tout vous dire. Figurez-vous, madame, que je suis la meilleure nature du monde. J'ai un cœur sensible et une tête faible. La femme qui m'aimerait serait bien heureuse. Putain de malade! Voilà qui va me débiter cette salade à présent! Je n'ai qu'un défaut, madame! J'aime mieux vous le dire tout de suite, pour que vous ne me le reprochiez pas plus tard! Il m'arrive de boire! Oh, le pauvre! Il n'est pas malade! Il est rond comme une queue de pelle! Maintenant, madame, que vous me connaissez comme si vous m'aviez fait... Garde tes distances! Il est affreux! Madame le repousse après un tel aveu! C'est parce que je ne suis qu'un domestique, n'est-ce pas? Et les grandes dames sont toutes les mêmes. Mais je ne suis pas né pour porter cette livrée. Dans une autre vie, madame, j'étais le fils d'un grand prince de Béotie. Bah ça, il t'en reste quelque chose, hein. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Et pourtant, moi ne les envie à ce que je regrette en ce jour. C'est de ne t'avoir pas choisi pour te donner tout mon amour. Quand j'étais roi de Béotie, quand j'étais roi de Béotie, t'es roi de Béotie, tu serais reine sur ma foi. Je ne
ne puis plus qu'en effigie à t'offrir ma puissance de roi. La plus belle ombre, ma chérie, ne peut donner que ce qu'elle a. Accepte donc, je t'en supplie, dans l'enveloppe que voilà. Le cœur d'un roi, donné aussi, le cœur d'un roi, donné aussi. Parce que je vous ai dit tout à l'heure qu'il m'arrivait de boire. Ouais, vous ne savez donc pas avec quoi je m'enivre. Je m'enivre avec de l'eau. De l'eau? Oui, madame. Mais une eau délicieuse. L'eau du fleuve Léthé. Oui. C'est pour oublier que je bois. Pour oublier que je suis tombé bien bas. Tiens, cette idée. C'est une idée d'homme libre et fier qui se souvient de sa splendeur passée. Cette funeste habitude me gêne bien quelquefois dans mon service. Mais quand mon maître me donne un ordre, naturellement, je bois par fierté avant de lui obéir. Et naturellement, j'oublie l'ordre qu'il m'a donné. Et il me le redonne. Je rebois. Je réoublie. Et ça dure quelquefois comme cela des journées entières. Mais voyez-vous, il est une chose que je n'oublierai jamais. Quand je boirai tout le Léthé, c'est l'image de la femme adorable dont mon maître m'a donné la garde depuis 2 jours. Insolent ! Une chose que j'oublierai bien auprès de vous, par contre, ce sont mes devoirs. Voyez-vous, madame... Voilà, monsieur. Qu'est-ce qu'on entend ? Oh, rien, rien, madame. Il faut rentrer. Mais je ne veux pas. Ce sont les ordres de monsieur. Vous feriez me flanquer à la porte. Mais enfin, jusqu'à quand va durer cette plaisanterie? Plus tard, je vous dirai. Allez. Oh, plus tôt, tu me le perdras. Allons. Il était temps. Elle n'est pas là. Il a eu le temps de la cacher. Ouf, je respire. Où sommes-nous ici? Nous sommes dans mon petit meublé. Comme qui dirait mon boudoir. C'est ici que, las de la gestion de mes affaires infernales, je viens goûter quelques instants de repos et de solitude. De solitude? Je suis sûr qu'elle est ici. Tu cherches quelque chose, baron? Non, rien. Je te remercie. Très joli. Très cosy. Propice aux amours, n'est-ce pas? Aux amours? Je ne suis pas de ces cœurs d'artichaut qui se compromettent dans des amours vulgaires, moi. Vraiment? Tartuffe, va! Que fais-tu donc là? Tu fais des singeries derrière mon dos, monsieur le prix de vertu? À moi, pas du tout, je faisais... Tu faisais des signes à quelqu'un? Ah! Qu'est-ce que c'est que ça? Quoi? Ce grand dadais, cet épouvantail à moineau! John Sticks? Mon domestique? Mon secrétaire particulier? Mon homme à tout faire, un brave et honnête garçon à qui je confie? Où est-elle? Qui, elle? Eurydice, nom de gueule! Comment? Après tout ce que je t'ai dit, tu crois encore que j'ai enlevé cette pauvre fille? Parfaitement! Et je verrai bien! Ha ha! Cherche la puissante baron, cherche! Ces murs sont épais! Rien! Ah, si! Ah, il me semble. Elle est là, j'en suis sûr! Eh bien! Rien! Tu avais raison! Par mes aïeux, moi qui me suis métamorphosé tant de fois pour séduire tant de femmes, je ne resterai pas à court d'imagination! Allons! Retournons à nos invités et à la fête que j'ai organisée pour toi! Une sacrée belle fête! Quelques ordres et je suis à toi, baron! Ne le perdons pas de vue! Il est rusé, il pourrait revenir sur ses pas! On l'a gardé pour les autres! Oh! Ce supplice est infernal! Ce n'est que dans l'oubli que je pourrais me consoler.
Qu'est-ce que tu fais là, graine de voyou? Je viens te sauver. Me sauver? Oui, tu cherches une femme. Pourquoi tu fais pas appel à moi pour la retrouver? Toi, mon petit bonhomme. Tu veux que je te ramène ton Eurydice? Oui. Eh ben, on va te la retrouver. Il te faut un déguisement. Laisse-moi faire, j'ai ce qu'il te faut. Je vais te métamorphoser en mouche. En mouche? Attention au changement, attention au changement. Et de deux. Et de trois. Ni vu, ni connu. Pour attirer du fond de sa retraite une souris qui cache son museau. Non loin du nid de la petite bête, il faut semer quelques friands morceaux. Je sais un autre stratagème que peut faire de son réduit sortir une femme qu'on aime. Ce stratagème, c'est un bruit, mais il faut que ce joli bruit soit bien mignon et bien gentil. C'est elle. Qu'elle est belle. Soyons séduisants. Je n'ai droit qu'au bourdonnement
chanson. La touche, chantons ma chanson. Oh, la belle bouche, le joli verdon. Elle laisse étaler le don rire, veux-tu rester mon compagnon? Ces lieux dont tu feras salon de rire, hélas, me servent de prison. Moi et pour toujours, tu seras la consolation de la pauvre prisonnière. Mais voyez ça, quelle grâce, quelle taille fine! Oh tiens! Eh bien, tout cela est à toi! Ah mon Dieu! Si tu le veux, ma belle adorée! Mais parle au secours! Tais-toi! J'ai pris ce costume pour tromper les regards jaloux d'un tyran qui ne veut que te torturer! Pas possible! Mais alors qui es-tu? Moi, je suis Ernest. Baron de Jupiter. Ah ! Et si je t'avais connu plus tôt, Pluton ne t'aurait pas enlevé.
Je t'aurais emmené dans l'Olympe. L'Olympe ? Tu m'aurais fait voir l'Olympe et quitter cet enfer. Oh, vite, fuyons ! Nous n'avons qu'un moyen pour ne pas éveiller les soupçons. Il faut que je retourne à la fête que donne cette scion de Pluton. Rejoins-nous. Déguise-toi et rejoins-moi. Je profiterai de la sortie générale pour t'emmener dans la foulée. Oh, ce que Baron veut, femme le veut. Oh, toi, Jupiter, forever. Dans une heure. Oh, je suis un insecte bien heureux. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Mais... Quand j'étais roi de Béotie, quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Quand j'étais le roi de la Béotie, quand j'étais roi de Béotie. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Mais aussi, j'avais des sujets, des soldats. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Mais un jour, je perds dans la vie, j'ai perdu tous ces biens, hélas, à Béotie. La mouche, quelle mouche ? Jupiter ! Jupiter ! Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Qu'as-tu fait d'Eurydice ? Eurydice ? Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Regarde-moi, toi. Ah, le malheureux, il a encore bu l'eau du laité. Et pendant ce temps, il aura laissé pénétrer la mouche. Voyons, John, mon fidèle John, c'est moi. Ah non, c'est moi. Pluton, ton bon maître, canaille, va. Au nom de tes ancêtres, souviens-toi. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des tout petits sujets, des petits soldats. Ricordati. Ricordati. Memento. Memento. Remember. Hélas,
serais reine sur ma foi. Je ne puis plus qu'en effigie t'offrir ma puissance de roi. La plus belle ombre, ma chérie, ne peut donner que ce qu'elle a. Accepte donc, je t'en supplie, sous l'enveloppe que voilà. Le cœur d'un roi de Béotie, que d'un roi de Béotie. Thank you.
De Pluton ne t'a pas reconnu. Après la danse, nous filerons à l'anglaise. Thank you.
Profitons de ce qui nous reste de souffle. Fuyons. Mave ! Que nous vaut tant d'audace ? Crois-tu que je ne sais rien de ce qui se passe ici ? Crois-tu que sous ce costume, je n'ai pas reconnu la femme ? Que tu n'avais pas enlevé, disais-tu ? Eh bien oui, je l'avais enlevé, mais je m'en mords les doigts. Qu'est-ce qu'il dit ? Je dis que tu t'es conduite avec moi comme avec ton mari, que tu m'as flanqué mon envers à l'enfer. Mon enfer à l'envers ! Et que... Mais c'est tout ! Riez, allez, rira bien, qui rira le dernier, la plaisanterie est bonne. Mais vous ne l'emporterez pas au paradis. Et qui donc m'en empêcherait ? Qui ? Mais toi-même, et le mari qui va venir. Le petit mari. Mon mari, je l'avais oublié. Une fois de plus. Moi aussi. Et la promesse que tu lui as faite, l'as-tu oubliée aussi ? Ce sera ma vengeance. Ce n'est pas à moi que tu rendras Eurydice. C'est à lui. Au petit trovatore ! Allarmi ! Allarmi ! Allarmi ! Maladroit ! Qu'ai-je donc promis ? Ça se couvre ! Ami de la poésie, bonjour ! Femme ! Reconnais-tu ce chant de violon ? Ce chant que je trouve long ? C'est celui du mari. Tu l'as dit, femme ! C'est ton époux qui vient pour acheter ton âme. Cet homme que j'aimais, que je n'aime plus. Tu connais de Jupin les ordres absolus. Ton époux te réclame, on te rentre à la terre. C'est un joli cadeau que nous allons lui faire. Jupin ! Rassure-toi, pauvre ange, j'ai mon idée. Et tu n'es pas encore au bras de ta poétie. De la tenue, mes enfants, les voici. Et souvenez-vous, never explain, never complain. Oui, je suis résolu. Reste ma femme, malgré ses coups de tête, et je n'ai qu'à fermer les yeux. Puissant baron, assez ! Épargne-moi ton couplet. Je connais ta demande. Allons-y, vite fait. Fidèle à ma promesse, à tes désirs propices, d'accord avec Pluton, je te rends Eurydice. Oh. Va. Jupiter me comble et Pluton est trop bon. Mais j'y mets cependant une condition. Condition expresse autant qu'inexplicable. Que tu n'as pas besoin de comprendre, Kélia. Vers le Styx, gravement, tu vas t'acheminer, empressé dans ta femme et sans te retourner. Si, trop pressé de voir ton aimable Eurydice, tu désobéissais à ce petit caprice, elle t'échapperait pour toujours cette fois. Mais ce n'est pas du jeu ! Museau ! Allons. Derrière toi va marcher Eurydice. Ne te retourne pas. J'ai dit qu'on obéisse. Ne regarde pas en arrière, à 15 pas fixe les yeux. Ami, pense à la terre, elle nous attend tous les deux. Quand elle bouge, elle ne tournera pas, elle ne tournera pas, elle ne tournera pas. Curiosité, aurais-je ton enfin compté? Nous triomphons, en quel choix! En quel choix! Il ne tourne pas, tant pis, tant pis, je le foudroie! Madame, qu'est-ce que tu fais? Un mouvement involontaire! Tu l'as perdue et pour jamais, elle ne me reste donc pas plus qu'à moi. Comment ? Non, car j'en fais une vacante.